Nkauj Mim, tus ntxhiab Paj, cas niam tsis muag lawm peb ceg laj? Tus kuab ntxhiab, cas niam tsis muag lawm peb dag siab? Tswj tas ntuaj koj thiab kuv wb txoj kev sib hlub, nyob ntuj deb kev ncua ntev, cuaj lub roob loj, yim lub roob vim, koj thiab kuv wb yuav ua li cas? Tus ntxhiab Paj no thiaj yuav nyob nrog wb mus ib txhis. Tub Tuam, koj mus tau tsawg xyoo ces kuv lub siab nws mob tau tsawg xyoo. Yog vim li cas koj thiaj ua tau rau ib tug neeg nws nyob tom qab tuag tsis tu siab? Txiv, tsis muaj dab tsi os. Txawm yog txiv neej yawg los muaj qee lub sij hawm quaj tsis muaj fij xwm, vim lub ntsiab tsis muaj chaw twm. Xyov yog ua cas hnub no tsis quaj los lub kua muag lam ntws. Koj hais dab tsi li ko na? Kuv twb tsis tau xav li cas rau koj ne. Kuv los yeej xav hais tias koj yog kuv ib leej nus zoo. Txog hnub kuv sawv kev mus ua neej, kuv twb tsis muaj nus li, koj yuav yog kuv ib leej nus tuaj koom kuv rooj tshoob hos. Nws hlub ceev heev lawm no. Tej zaum li ntawd xwb mas. Yog lawm ntag ho, cia li hais tias yog xwb no las. Yog tias kuv Maiv Cab na, hlub kuv ceev kub npaum no mas, kuv yuav tau hlub nws kom ceev kub ib yam thiab ha. Koj Mim, tej laus piv lus hais tias yog nyob pem tej ntug zos thiab txaj txaj muag li no mas yog nws mus ua maug no. Yus maj tham nkauj thiab cas mob plab tau npaum no tim quav thiab. Nyob mus tom hav zoov no tsis tau luag. Lam tso no xwb. Tas teeb no cas ob tug noog w no cas kuj tsis mus tsw nthiab luaj xwb, tsw ob tug luaj. Nkauj Mim, kuv los tsis pom qab yuav pab koj li cas li thiab. Peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis muaj leej twg es yuav tau tso pov tom ntej. Nkauj Mim, qhov kuv nco koj ces niam nco tsis dua. Me tub nco niam lub xub ntiag, quaj khaub zig niam tej nqaws tsho. Qhov kuv nco koj ces niam nco tsis dhuj dheev ntuj teb tag hmo. Es Nkauj Mim, sim me neej no wb kev plees nkauj nraug hais zoo ua luaj li no, yog muaj ib hnub twg tub Tuam tsis tau koj, ces ntshe yuav muab koj nco nco, es yuav mus ua leej niam leej txiv lub luaj qoob mus tsis nto toj. Wb plees nkauj nraug tsav hais zoo ua luaj li no, es yog muaj ib hnub twg kuv tsis tau koj, ces ntshe yuav mus muab leej niam leej txiv lub luaj qoob loj loo laug mus nco koj. Hnub no tsis yog li 30 hnub nram ntej, kuv tuav dej yuav yog dej, tuav av yuav yog av. Hnub no kuv lub cev ntaj ntsug ces nws twb lwg mus ua av lawm. Koj ua ib siab txhob nco txog kuv lawm os mog. Tub Tuam, tiam no hlub los tsis tau koj, nyiam los tsis tau koj, cia pab li tias kuv mam li ua tus koj. Txawm koj yuav ua neeg thiab ua dab lawm los, thov koj nco ntsoov hais tias koj yeej yog tus kuv hlub. Tsis txawm tau